Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanā kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanā kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanā kālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂါသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုမ္ဘဟန်၊ ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသုရ၊ ဝိပဿိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပသာကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇောကြီး၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝေမာနီကာ၊ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာပဋ္ဌာန်းပညာဝါဒ တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yantaṃ yakkhāneva dassenti bhīsanaṃ, yamhisevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ suparisuddho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sassantaṃ paṭhamesmiṃ, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Paṭṭhānaṃ dhammadantattha dantattha dīharantiyo rantiyo vahantā tā na calanti thāvare. ထာဝရ ပျော်မွေ့စံငြိမ်း ရတနာ အိတ်ထက် လေးခြင်းမြောက် သတ္တဟာ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် ကာလ၌ dantattha ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭṭhānaṃ နတ်ပုဂံ နီးဆုံပျွန်သည့် ကမ်းပြင်ကျယ် ကြမ်းပင်လယ်မု နုနယ်သူ ဉာဏ်မီသမျှပင် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် gambhīrāya ပထမတန်း ဣမပဋ္ဌာန်း ကျမ်းတော်ကြီးကို dhammadantattha ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် dīharantiyo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်း နေရာတိုင်းမှာ အနိုင်လောက်စဖွယ် ရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွယ်တို့သည် santarantiyo ကမ္ဘာတန်ဆာ တာရာနီလ ရှိသမျှ ဘုံဘုံ လင်းရောင်စုံတို့ကို avahantā ပို့ရဲ့ မြူဆုံးနေအောင် ပုံသို့ပုံ ဝက်ကွဲရှက်စွဲ ပြည့်ရဲ့ပြုကြကုန်လျက် vā ပြည့်ရဲ့ပြုကြလျက် တယောင်ယောင် calanti နဗန္ထည ပျံတတ်ကာနှင့် စကဝါ နရ ရှက်ဖြာသန်းလျက် ambanaṃ လူလွန်၍ မြူကွန် စံပဲတော်မူကြလေကုန်၏တကား။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākābyākatā kiriyā abyākatahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā uditvā jhānaṃ paccavekkhati. Sikkhā kottarabhaṃ paccavekkhanti. Voradhaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggā uditvā maggaṃ paccavekkhati. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ niccato dukkhato anattato vippassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ ṭhitā cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhandhā iddhividhāñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañcañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ assareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni assareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānā uditvā jhānaṃ assareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vipparisārañca domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ maggaṃ uditvā maggaṃ paccavekkkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkkhati. Kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittaṃ sammiñjitaṃ cittaṃ jānāti. Diṭṭhaṃ vā puthujjanaṃ vā kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇataṃ uppajjati. Kusalaṃ assatīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇataṃ uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandha cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupabhavañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assatīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assatīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jātanti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittaṃ sammiñjitaṃ cittaṃ jānanti. Akusalakhandha cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupabhavañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ kilese paccavekkhati, pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti. Akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena akusalacittaṃ sammiñjitaṃ cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇataṃ uppajjati. Akusalaṃ assatīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇataṃ uppajjati. Akusalakhandha cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupabhavañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaphalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaphalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākabyākati kiriyābyākati khandhe niccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena vipākabyākata kiriyābyākata cittasmiṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatana kiriyaṃ viññāṇañcāyatana kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatana kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākataghānā iddhivedhañāṇassa, cetopariyāyañāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, anākārañāṇassa, āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggaphalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voraṇassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Digha vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetopariyāyañāṇena vipākābyākatagiriyābyākatacittasmiṃ khetta cittaṃ jānanti. Abyākataghānā iddhivedhañāṇassa, cetopariyāyañāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, anākārañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākābyākate kiriyābyākate khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Digha gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Digha gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Voraṇaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Digha maggā uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Arahatā maggā uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati, kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, Akusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ dviparipacchenna paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa dviparipacchenna paccayo. Akusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ dviparipacchenna paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa dviparipacchenna paccayo. Sahajātādhipati akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dviparipacchenna paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa dviparipacchenna paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati arahattaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ phalassa dviparipacchenna paccayo. Sahajātādhipati vipākābyākatagiriyā abyākatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dviparipacchenna paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa dviparipacchenna paccayo. Ārammaṇādhipati saṅkhattaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhussa varaṇassa maggassa dviparipacchenna paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa dviparipacchenna paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ karoṃ katvā assareti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ vipākābyākati giriyābyākati khandhe karoṃ katvā assareti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ varaṇassa gotrabhu maggassa varaṇa maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhayaphalasamāpattiyā nirodha uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā vipākābyākatagiriyā abyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ giriyābyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya giriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatanagiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ varaṇassa gotrabhu maggassa varaṇa maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā Nirodhaṃ uddhaṃ nevasaññā nāsaññāyatanaṃ akusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uddhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uddhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ uddhaṃ nevasaññā nāsaññāyatanaṃ kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ, dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvigaṇadvinaṃ gaṇānaṃ katattassa rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Khandhavatthumhi tathāgatapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattha rūpānaṃ uppādarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Bahiddhā ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Urusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Asaññasattaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattha rūpānaṃ uppādarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa tathāgatapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa tathāgatapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipāko abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhavatthu ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtatā ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannam mahābhūtānaṃ ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattanaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannam mahābhūtānaṃ ñāṇaviññāṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannam khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannam khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa ghatattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannam khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Khandhavatthussa nissayapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannam mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghatattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā, dvenna mahābhūtānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Vatthuvippākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa nittayāpaccayenna paccayo. Vatthukusalānaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa nittayāpaccayenna paccayo. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa nittayāpaccayenna paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nittayāpaccayenna paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvennaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nittayāpaccayenna paccayo. Kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa nittayāpaccayenna paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nittayāpaccayenna paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvennaṃ khandhānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nittayāpaccayenna paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittayāpaccayenna paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayenna paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatupākanissayo. Ārammaṇūpanissayo: dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṅkaraṃ katvā paccavekkhati, pubbe suciṇṇānīkaraṃ katvā paccavekkhati, jhānaṃ uditvā jhānaṅkaraṃ katvā paccavekkhati, teccagottarabhuṅkaraṃ katvā paccavekkhati, odānaṅkaraṃ katvā paccavekkhati, teccamaggaṃ uditvā maggaṅkaraṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo: purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenna paccayo. Anulomaṃ gottarabhussa anulomaṃ odānassa, gottarabhūmaggassa odānamaggassa upanissayapaccayenna paccayo. Pakatūpanissayo: saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññā uppādeti, samāpattiyā uppādeti. Sīlaṃ suddhaṃ sāgaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññā uppādeti, samāpattiyā uppādeti. Tattha sīlaṃ suddhaṃ sāgaṃ paññaṃ saddhāya sīlassa suddhassa sāgassa paññāya upanissayapaccayenna paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikkamaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayenna paccayo. Dutiyassa jhānassa parikkamaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayenna paccayo. Tatiyassa jhānassa parikkamaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayenna paccayo. Catuttassa jhānassa parikkamaṃ catuttassa jhānassa upanissayapaccayenna paccayo. Ākāsānañcāyatanattha parikkamaṃ ākāsānañcāyatanattha upanissayapaccayenna paccayo. Viññāṇañca āyatanattha parikammaṃ viññāṇañca āyatanattha upanissaya paccayo. Ākiñcaññā āyatanattha parikammaṃ ākiñcaññā āyatanattha upanissaya paccayo. Nevasaññā nāsaññā āyatanattha parikammaṃ nevasaññā nāsaññā āyatanattha upanissaya paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyañca jhānassa upanissaya paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyañca jhānassa upanissaya paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catutthañca jhānassa upanissaya paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ ākāsānañca āyatanattha upanissaya paccayo. Ākāsānañca āyatanaṃ viññāṇañca āyatanattha upanissaya paccayo. Viññāṇañca āyatanaṃ ākiñcaññā āyatanattha upanissaya paccayo. Ākiñcaññā āyatanaṃ nevasaññā nāsaññā āyatanattha upanissaya paccayo. Dibbañca cakkhuṃsa parikammaṃ dibbañca cakkhuṃsa upanissaya paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikammaṃ dibbāya sotadhātuyā upanissaya paccayo. Iddhividha ñāṇassa parikammaṃ iddhividha ñāṇassa upanissaya paccayo. Cetopariya ñāṇassa parikammaṃ cetopariya ñāṇassa upanissaya paccayo. Pubbenivāsānussati ñāṇassa parikammaṃ pubbenivāsānussati ñāṇassa upanissaya paccayo. Yathākammupāka ñāṇassa parikammaṃ yathākammupāka ñāṇassa upanissaya paccayo. Anāgatañca ñāṇassa parikammaṃ anāgatañca ñāṇassa upanissaya paccayo. Dibbā cakkhū dibbāya sotadhātuyā upanissaya paccayo. Dibbā sotadhātu iddhividha ñāṇassa upanissaya paccayo. Iddhividha ñāṇaṃ cetopariya ñāṇassa upanissaya paccayo. Cetopariya ñāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇassa upanissaya paccayo. Pubbenivāsānussati ñāṇaṃ yathākammupāka ñāṇassa upanissaya paccayo. Yathākammupāka ñāṇaṃ anāgatañca ñāṇassa upanissaya paccayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ paṭhamassa maggassa upanissaya paccayo. Dutiyassa maggassa parikammaṃ dutiyassa maggassa upanissaya paccayo. Tatiyassa maggassa parikammaṃ tatiyassa maggassa upanissaya paccayo. Catuttassa maggassa parikammaṃ catuttassa maggassa upanissaya paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissaya paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissaya paccayo. Tatiyo maggo catuttassa maggassa upanissaya paccayo. Sikkhā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādenti. Uppannaṃ samāpajjanti. Saṅkhāre niccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo sikkhānaṃ atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirutthipaṭisambhidāya paṭippannapaṭisambhidāya ṭhānāṭhānakusalassa upanissaya paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissaya paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya mānaṃ jappeti diṭṭhiṃ gaṇhāti tadā sīlaṃ suddhaṃ sāgu paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: arahā maggaṃ uṭṭhetvā maggākāraṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo: kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhaṃ uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: saddhaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti paritāpeti pariyetimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Sīlaṃ suddhaṃ sāgaṃ paññaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti paritāpeti pariyetimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Saddhā sīlaṃ suddhaṃ sāgu paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammavipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti uppannaṃ samāpajjati saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Maggo arahato atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirodhapaṭisambhidāya paṭipannāpaṭisambhidāya ṭhānāṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: rāgaṃ karoṃ katvā assareti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karoṃ katvā assareti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo: purimā purimā akusalā khandhā pacimānā pacimānā akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati adinnaṃ āriyati musā bhaṇati pisunaṃ bhaṇati phurusaṃ bhaṇati sabbaṃ palapati sandiṃ chinnati nilopaṃ harati ekakārikaṃ karoti paribhante tiṭṭhati parādāraṃ gacchati kāmaghātaṃ karoti nikkāmaghātaṃ karoti mātaraṃ jīvitaṃ oropeti pitaraṃ jīvitaṃ oropeti arahantaṃ jīvitaṃ oropeti duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti saṅghaṃ bhinnati dosaṃ upanissāya mohaṃ upanissāya mānaṃ upanissāya diṭṭhiṃ upanissāya paṭṭhānaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati saṅghaṃ bhinnati rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pithunāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa bhiccāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa saṅkhittaṃ micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Sakkaṃ bandhitabbaṃ kāmesu micchācāro musāvādo pithunā vācā pharusā vācā samphappalāpo avijjā byāpādo micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi. Pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pesuṇāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa bhiyyoṃ byāpādassa upanissāyapaccayena. Mātugatikammaṃ. Mātugatikammaṃ upanissayapaccayena. Mātugatikammaṃ pitugatikammassa upanissaya. Aṇḍagatikammassa rūhirūpārakammassa saṅkhappherakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena. Pitugatikaṃ. Pitugatikammassa aṇḍagatikammassa rūhirūpārakammassa saṅkhappherakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā mātugatikammassa upanissayapaccayena. Aṇḍagatikaṃ. Aṇḍagatikammassa rūhirūpārakammassa rūhirūpārakhammaṃ rūhirūpārakammassa saṅkhappherakhammaṃ saṅkhappherakhammassa niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena. Niyatamicchādiṭṭhi. Mātugatikammassa upanissaya. Aṇḍagatikammassa rūhirūpārakhammassa saṅkhappherakhammassa upanissayapaccayena. Cakkaṃ bandhitabbaṃ. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Paccayūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya saddhāṃ, rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipaṭṭhānā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Bāṇaṃ hantvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiyetvā musā bhaṇitvā pesuṇaṃ bhaṇitvā pharusaṃ bhaṇitvā samphappalapetvā santiṃ ceṇetvā nilobhaṃ haritvā ekakārikaṃ karitvā paripatthe ṭhatvā parādānaṃ katvā kāmaghātaṃ karitvā nikkāmaghātaṃ karitvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Mātaraṃ jīvitā oropetvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Pitaraṃ jīvitā oropetvā arahantaṃ jīvitā oropetvā duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppāditvā saṅghaṃ bhikkhu saṅghaṃ bhindhitvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo pakkatūpahanissayo. Anantarūpanissayo akusalaudānassa upanissayapaccayena paccayo. Pakkatūpahanissayo rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyittimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyittimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipaṭṭhānā Kāyikatā dukkaṭā kāyikatā dukkaṭā phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo akusalaṃ kammaṃ vipākatā upanissayapaccayanāpaccayo abyākato dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayanāpaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo ārammaṇūpanissayo arahaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhati nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati nibbānaṃ phalassa upanissayapaccayanāpaccayo anantarūpanissayo purimāpurimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayanāpaccayo bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyanākiriyaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo pakkatūpanissayo kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo utukāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanāpaccayo phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayanāpaccayo arahā kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti uppannaṃ samāpajjati saṅkhāre aniccato dukkhato anattato uppajjati kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti uppannaṃ samāpajjati saṅkhāre aniccato dukkhato anattato uppajjati abyākato dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayanāpaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo ārammaṇūpanissayo sakkaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhanti nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhanti nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa upanissayapaccayanāpaccayo anantarūpanissayo āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayanāpaccayo pakkatūpanissayo kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanā uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanā uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ senāsanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayanāpaccayo abyākato dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayanāpaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakkatūpanissayo ārammaṇūpanissayo cakkhuṃ karoṃ katvā assādeti abhinandati taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākā abyākate kiriyā abyākate khandhe karoṃ katvā assādeti abhinandati taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati Anantarūpanisscayo, āvajjanaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhaṅgarūpanisscayo, kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya pāṇahaṇati, adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisuṇaṃ bhaṇati, pharūsaṃ bhaṇati, stambhaṃ palapati, sandiṃ chinnati, nilopaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paṭibhāne tiṭṭhati, balādhāraṃ gacchati, kāmaghātaṃ karoti, nikkāmaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ oropeti, pitaraṃ jīvitaṃ oropeti, arahantaṃ jīvitaṃ oropeti. Duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇahaṇati, saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupaññāṇaṃ senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ utupaññāṇaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Utupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuabyākatānaṃ kiriyāabyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthupurejātaṃ vatthukusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ vatthuakusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā abyākatagiriyā abyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanāpacayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalagaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ gaṇānaṃ āsevanāpacayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhumaggassa odānaṃ maggassa āsevanāpacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanāpacayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalagaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ gaṇānaṃ āsevanāpacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanāpacayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kiriyābyākaraṭagaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākaraṇānaṃ gaṇānaṃ āsevanāpacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapacayena paccayo. Kusalachetanasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ kammapacayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapacayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā kusalacetana cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalacetana-vipākānaṃ gaṇānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapacayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapacayena paccayo. Akusalacenanasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ kammapacayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapacayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā akusalacetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalacetanā-vipākānaṃ gaṇānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapacayena paccayo. Akusalacetanā-sampayuttakānaṃ gaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapacayena paccayo. Vipākābyākatā kiriyābyākatā cetanā-sampayuttakānaṃ gaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatā cetanā-sampayuttakānaṃ gaṇānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Cetanāvatthumhi kammapacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapacayena paccayo. Vipākābyākato eko gaṇo tiṇṇannaṃ gaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapacayena paccayo. Dvayo gaṇā ekassa gaṇassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapacayena paccayo. Dve gaṇā dvinnaṃ gaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapacayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko gaṇo tiṇṇannaṃ gaṇānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapacayena paccayo. Tayo gaṇā ekassa gaṇassa katattā ca rūpānaṃ vipākapacayena paccayo. Dve gaṇā dvinnaṃ gaṇānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapacayena paccayo. Gaṇāvatthumhi vipākapacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āhārapacayena paccayo. Kusalāhārasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ āhārapacayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapacayena paccayo. Kusalāhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapacayena paccayo. Kusalāhārasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisannīkhane vipākā abyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisannīkhane vipākā abyākatā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānikāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānikāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalā dhammā, akusalassa byākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni chānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, byākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākabyākatāni kiriyābyākatāni chānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Vipākabyākatāni chānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ekattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, byākatassa dhammassa. Kusalo dhammo, kusalassa ca byākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa ca byākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, byākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākabyākatāni kiriyābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Vipākabyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ekattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Passa jānā akusalā khandhā, pure jānātha imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātavipākā abyākatakiriyā abyākatakkhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatakkhandhā katattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuvipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā abyākatakiriyā abyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ သဟဇာတော ဝိပါကဗျာကတော ကိရိယာဗျာကတော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနနစ္စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ တယော ခန္ဓာ ဧကဿ ခန္ဓဿ စိတ္တသမုဋ္ဌာနနစ္စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒွေ ခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနနစ္စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပဋိသန္ဓေဂဏေ ဝိပါကဗျာကတော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ ကတတ္တဿ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ တယော ခန္ဓာ ဧကဿ ခန္ဓဿ အတ္ထိ ပစ္စယေ တယော ခန္ဓာ ဧကဿ ခန္ဓဿ ကတတ္တဿ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒွေ ခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ ကတတ္တဿ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ခန္ဓာ ဝတ္ထုဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဝတ္ထု ခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဧကံ မဟာဘူတံ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ တယော မဟာဘူတာ ဧကဿ မဟာဘူတဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒွေ မဟာဘူတာ ဒွိန္နံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ မဟာဘူတာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ ကတတ္တရူပါနံ ဥပဟာရရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဘာဟိရံ အာဟာရသမုဋ္ဌာနံ ဥရုသမုဋ္ဌာနံ အသညသတ္တာနံ ဧကံ မဟာဘူတံ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ တယော မဟာဘူတာ ဧကဿ မဟာဘူတဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒွေ မဟာဘူတာ ဒွိန္နံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ မဟာဘူတာ ကတတ္တရူပါနံ ဥပဟာရရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိဇာတံ အရဟံ စက္ခုံ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿတိ သောတံ ဂါနံ ဇိဝံ ကာယံ ရူပေ သဒ္ဒေ ဂန္ဓေ ရသေ ဖုဋ္ဌဗေ ဝဋ္ဌော။ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿတိ ဒိဗ္ဗေန စက္ခုဏာ ရူပံ ပဿတိ ဒိဗ္ဗာယ သောတဓာတုယာ သဒ္ဒံ သုဏာတိ ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ သဒ္ဒာယတနံ ဖုဋ္ဌဗာယတနံ ကာယဝိညာဏဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ စက္ကာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဿ ဂါဏာယတနံ ဂါဏဝိညာဏဿ ဇိဝါယတနံ ဇိဝဝိညာဏဿ ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဝတ္ထု ဝိပါကဗျာကတာနံ ကိရိယာဗျာကတာနံ ခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပစ္စာဇာတ ဝိပါကဗျာကတာ ကိရိယာဗျာကတာ ခန္ဓာ ပုရိဇာတဿ ဣမဿ ကာယဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ကပ္ပလိကာရော အာဟာရော ဣမဿ ကာယဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ရူပဇီဝိတိန္ဒြိယံ ကတတ္တရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ အဗျာကတော ဓမ္မော ကုသလဿ ဓမ္မဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိဇာတံ ဘိက္ခဝေ ပုထုဇနဝါ စက္ခုံ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿန္တိ သောတံ ဂါနံ ဇိဝံ ကာယံ ရူပေ သဒ္ဒေ ဂန္ဓေ ရသေ ဖုဋ္ဌဗေ ဝဋ္ဌော။ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿန္တိ ဒိဗ္ဗေန စက္ခုဏာ ရူပံ ပဿန္တိ ဒိဗ္ဗာယ သောတဓာတုယာ သဒ္ဒံ သုဏန္တိ ဝတ္ထု ကုသလာနံ ခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ အဗျာကတော ဓမ္မော အကုသလဿ ဓမ္မဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိဇာတံ စက္ခုံ အသရေတိ ဗိနန္ဒတိ တဏှာရာဂော ရာဂော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဒိဋ္ဌိ ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဝိစိကိစ္ဆာ ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဥဒ္ဒဇ္ဇံ ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဒေါမနဿံ ဥပ္ပဇ္ဇတိ သောတံ ဂါနံ ဇိဝံ ကာယံ ရူပေ သဒ္ဒေ ဂန္ဓေ ရသေ ဖုဋ္ဌဗေ ဝဋ္ဌော။ အသရေတိ ဗိနန္ဒတိ တဏှာရာဂော ရာဂော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဒေါမနဿံ ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဝတ္ထု အကုသလာနံ ခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ကုသလော စ အဗျာကတော စ ဓမ္မာ ကုသလဿ ဓမ္မဿ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ သဟဇာတံ ပုရိဇာတံ Sahajāto kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammābyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā kusalakkhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalakkhandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalakkhandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā akusalakkhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakkhandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakkhandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa natthipaccayena paccayo. Purimā purimā kusalakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathānantarapaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathānantarapaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā atthipaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Paññāvārassa vibhaṅgo. Anantanāyasamatthapaṭṭhānaṃ āroccathāya no rakkhatu. ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းကျိုးငှာ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာနံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းကျိုးငှာ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာနံ အန္တရာယဝိသောသနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် တွင်ပါအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းကျိုးငှာ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ မိဘနတ်ဘုရားမြတ်စရာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ သုံးရပ်သာသနာများသံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ထိုကျောင်းတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုကျောင်းတွင်မှ natthi vā ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ natthi vā ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ natthi vā ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ natthi vā ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ natthi vā ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးပြ ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးပြ ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်ရမမြင်ရ နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နတ်တွေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ရှည်တိုအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ စုကျုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ Ubhayaṃ me ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လက်ဖက်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်စွာဘုရားလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ၊ ကျောင်းတွင်ကျောင်းပါ၊ ရွာတွင်ရွာပါ၊ ရပ်ကွက်တွင်ရပ်ကွက်ပါ၊ မြို့တွင်မြို့ပါ၊ မြို့နယ်တွင်မြို့နယ်ပါ၊ နိုင်ငံတွင်နိုင်ငံပါ၊ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥသုံးအလုံးကုန်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြကုန်သော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ အထူးအားဖြင့် ကျွန်ုပ်တို့၏မြန်မာပြည်သူပြည်သားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအားလုံးတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏နတ်ကျင့်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော ပညာဝါဒ ပစ္စယာနိဋ္ဌေသ မဟာပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ပါကကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင်ပိတ်သပင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဘဝဟောင်း သုတိကမ္မဇယုတ် ချုပ်ငြိမ်းရုပ်သိမ်းပြီးတော့ ဘဝသစ်ပဋိသန္ဓေ ကူးပြောင်းသွားသော ကွယ်လွန်သွားသော ကျွန်ုပ်ရဲ့ကျေးဇူးရှင် ဖခင်ကြီးအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဖိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝေမာနိကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန် nibbhayā ca Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယာမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော Sabbe vijjumahantō အလုံးစုံလည်း ပျက်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့ကင်း စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သည့် ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို လေးစားကောက်ရောပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe jumahantō အားလွန်ကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နုတ်လျာသံကြီး ပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာထုပြင် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imassa puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရေစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရောပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းရုပ်သုံးလုံးစုံတို့အား samantarama ညီမျှရာကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူရောနတ်ပါ ဗြဟ္မာမကြွင်း ခမည်းရုပ်သုံးလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေကုန်သတည်း။